Зыуаҩра ҳәаа амамыз, ақыҭа Џьгьардеи уи анҭыҵи апату ду зқәыз Ҭыма Лагәыуа идунеиԥсахра ргәы рнархьит дыздыруаз зегьы. Џьгьарда дааӡеит, нхаҩык иаҳасабала иқыҭаҿы имҩаԥысуаз ахҭысқәа ихы рылаирхәуан. Џьгьарда ақыҭан иахьа хыԥхьаӡарала 847-ҩык ауаа нхоит. Уи ҭӡыӡа уԥхьаӡозар, ҭӡыла 217 ҭӡы ыҟоуп. Иахьа нас ауаа ахьынхо, иахьыҟоу. Ну, егьырҭ ақыҭақәа реиԥш ара Џьгьарда ақыҭа кажьны ицаз дара дмаҷуп. Иҟоуп ахара ақыҭақәа абрахь аҿаҩахь Гәырџьха иахьашьҭоугьы иҭацәыз аҭыӡқәа ыҟоуп. Избанда, мчымхарҭанагьы адгьыл иахьынхоз убри аҟынтәи убра 10-ҟа ҭӡы абас иагхеит ақыҭа, егьырҭ неилымшәарада инхоит макьана Џьгьарда. Акы дагмызт, уск ӡбатәны иаақәгылама, ақыҭа аизара ыҟоума, Ҭыма Лагәыуа ԥхьагылаҩык еиԥш есымша ажәа ирҭон. Уимоу, иара ианиаамҭаз акыршықәса иқыҭа гәакьа хадас даман. 15-ҟа шықәса абра ҳқыҭа, Џьгьарда ақыҭа, амаҵ азиуан, ажәлар дара пату иқәырҵеит, иаргьы ирықәиҵон, араион аҿы, администрациаҿы дара ҳаҭыр змаз ҷкәынан. Хаҭала абас сҳәоит иӡбахә, иҭеиҭԥшра, исахьа, иԥсуара, ичеиџьыка, абас рымҳәо, зажәа иақәиҭыз аԥсуа хаҵа иакәын. Ииҳәоз идыруан, инҳәатәыз идыруаз, ишҳәатәызгьы издыруаз хаҵан. Ауаҩы ҳалал ҳәа ззырҳәоз, аԥхарра злаԥхоз иакәын Ҭыма Лагәыуа. Иара иқыҭа агәакьаҿы ашкол даналга, Аҟәа иреиҳау аҵараиурҭа дҭалоит. Убра ашьҭахь Қарҭ днанагоит, аҭаацәарагьы убра дналагоит, иусура бзиагьы дманшәаланы убра дыҟан. Исдыруеит аҭоурыхқәа, ара аҷкәынцәа ирдыруеит. Абра Џьгьардатәума, Аԥснынтә инеиқәаз, хьаак змаз, проблемақәак змаз ауаа русқәа ӡбаны имҩахигон, пату рықәҵаны русқәа ӡбаны. Кыр шықәса дыҟан Қарҭ, аибашьра ианалагоз аламҭалазы иҭаацәа иманы абра дааит Аԥсныҟа, абра ҳахьгылоу аҩнаҭа иара иҩноуп, абра илшоз аибашьраан илшоз зегь ҟаиҵеит. Џьанаҭ гыларҭа Анцәа ииҭааит, дара ҳгәы иалоуп Џьгьарда, аҩызцәа, ақәлацәа, дыздыруаз дара ирацәаҩуп. Ақыҭа қыҭас иҟазҵо, уи аҭоурых ибзианы издыруа абыргцәа роуп. Иахьа ақыҭаҿы имаҷуп иаанханы иҟоу зажәа акы аанаго абыргцәа, аӡәык-ҩыџьак умҳәозар. Уи ахыԥхьаӡара иалшәаз, Џьгьарда ақыҭа жәлар раԥхьа идыргылоз, Ҭыма Лагәыуа иеиԥш иҟоу ауаҩы шьҭа дҳамаӡам ҳәа рҳәоит дыздыруаз зегьы. Абри еиԥш иҟаз роуп, 10 шықәсақәак раԥхьа Џьгьарда ақыҭа, урысшәала исҳәар сҭахым, аха аԥсышәала сазыманшәалам, Царское село ҳәа рҳәартәын иҟазҵаз. Аҵара даналга Аҟәа иреиҳау Баҭырхәыҵа ашкол аҿы аус иуан. Убри аамҭазы аҭаацәара даланагалеит. Усҟан ҳҳәынҭқарра ду ыҟан, Советский Союз, иахьабалак иаҳзеиԥшын аҭагылазаашьа, иҩызцәа иарҳәама ишакәу сыздыруам, аха Қарҭ шестой трест ауправление аҟын аусура далагеит. Одним из замов, управляющий шырҳәо еиԥш. Убрахь дцаанӡа Патырхәыҵа дшыҟаз арра иԥхьеит. Акосмодром Казахстан аргылараҿы аус иуан арра даныҟаз. Иџьабаа ахьыҟамыз ыҟаӡамызт. Аҩызцәа бзиақәа иман иахьабалак дахьуаҩыз азыҳәан. Ҳажәлар раԥхьа дгылан, ҳажәлар бзиа дырбон. Иахьа абасала дҳаԥсеит, иаҳҳәо ҳҿамшәо ҳааныжьны. Ҭыма Лагәыуа ҩыџьа ахшара драбын, иҭынхеит имаҭацәа. Зыԥсҭазаара иалҵыз анхаҩы анышә дамардоит иқыҭа гәакьа Џьгьарда. Нала Чхьынџьариа-иԥҳа, Алиас Қәарсаиа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра.